Ond ni'n dechrau, fel o ti Gareth yn sôn, gyda picnic go arbennig. Oedd hi'n bach sbesial iawn, achos mae'n picnic 3 cwrs. A fyddech chi'n falch i wybod bod y cwrs cyntaf wedi cael ei rhag baratoi ymlaen llaw. A na beth yw'r cwrs cyntaf yw mwys eog. So fyddech chi'n just yn ei cludo wedyn mewn tin, a fyddech chi just yn datgelu unwaith chi cyrraedd pen y daith. Na ni de. So mae ddech chi'r heinen o fws eog ar y gwylod, a wedyn eog wedi bwgu ar y top mewn stribedi, a ddech chi'n gweini fe wedyn gyda chydig bach o fisgedi a chydig bach o fenyn, a mae hwnna'n barod i chi nawr i gyd i bigo. Lyfli. O, arbennig. Felly tra bod ni'n pitcho mewn fan hyn, mlaen at yr ail gwrs y Gareth, ie? So ni'n parhau gyda'r thema pinc, achos mae pinc yw'r lliw'r picnic, achos na beth i'n mynd i baratoi yw pay picnic prynawn da 5 lliw. Wrth gwrs, mae'n lot o bimps a pethau. So'r cam gyntaf yw, dwi just yn mynd i rhoi'r y pwmpen yma ar hambwrdd pobi. Mae'n cael ei dorri weddol man, fel bod y cyfan Coginio trwyddo yn yr un amser, a bod nhw'n cael ei gwasgaru allan fan'na. A mwyn sicrhau bod nhw'n dod â lliw a bod nhw'n mynd i rostio tu ar y llon lliwfwrdd o olew. A mae hynna mynd yn ffwrn wedyn ar wres 180 Celsius, 350 Fahrenheit, 104, am ryw 20 munud. Gareth, mae hwn yn neis iawn. A fe'n iawn? Ie? Blas da? Mae hwnna'n hyfryd. Chi'n dal wrth i'n gweini ar y bryd. So ar ôl rwy gymuned, mae'r pwmpen edrych yn debyg iawn i hwnna. So chi'n just gadw cwbl i oeri. Wedyn, ymlaen at yr hynny eraill o fewn y 5 lliw, mae gyda ni betis. So mae hynna wedi cael ei coginio yn barod, a chi'n lle prynu hynna mewn clustog wedi baratoi ar eich gyfer chi fyna'n barod. So does dim lot o flas yn nhw, so bydden nhw'n just yn cyd-fynd wedyn gyda gweddill yr pei. Wedyn mae gyda ni pys bach, wedyn cyfuniad o mintys a parsli, un yn syn wedi cael ei rostio, caws feta, piprau coch a tato. O, hyfryd. Iawn. Wedyn mae eisiau tin tua 9 modfedd ar draws, a mae hwnna wedi cael ei orchuddio gyda darn o bapur gwrsaim, achos mae hwnna jyst yn gwneud y broses o ryddhau'r pei chydig bach mwy haws. Reit, so mae'r llenwad i gyn barod, lle ni ddechrau wedyn ar y crwst. Dw, Malin Williams, yn mynd am Ie, lawr yn iawn. Gysym lot o fracos bod yma. Na, chi no. Reit, so na beth da fi fan hyn, nawr un pecyn 500 gram o toes puff. So chi'n lle prynu hwn wedi baratoi'n barod wrth gwrs, so fydden ni falle yn gadael ar dymerdd ystafell, achos mae hwnna'n neud ychydig bach mwy hyblyg a mwy haws ar gyfer i drin. A mae'n bwysig wedi bod chi'n troi'r cwrt trwy amser jyst i osgoi'r o beth i lynu, a ni eisiau gorchuddio wedyn y tin yma sydd gyda fi o mlaen i fan hyn. So chi'n lle prynu hwn o'r oergell, a adael am ryw awr ar dymerdd ystafell, neu mae modd i brynu o'r rhewgell, a adael am tua ryw 2 awr ar dymerdd ystafell. A siwr o fod yn anodd i drin hwnna yn y gres fan hyn. Yn y gres yma, ie. A dwi'n gweithio bod hwnna'n digon o faint i orchuddio'r gwylod a ochr y tin. Dwi'n credu bod hwnna'n iawn, so dwi'n meddwl bod ni'n mynd i fynd fynd amdani. Ie, so ffordd wedyn i gael y tost yma mewn i'r tin yn daclus ac yn dwt, chi jyst yn ei droi e fewn i ongle, a dwi'n gobeithio bod hwnna'n mynd i ffito wedyn i fewn i'r tin. Iawn. So jyst i wasgu a'i annog o amgylch yr ochr, a mae hwnna'n barw wedyn ar gyfer llenwad. Reit, so'r heinen gyntaf yw ychydig o betis, o heinen o fetis, a mae'n bwysig nawr bod chi'n canolbwyntio fan hyn, a bod chi'n cael y heinen yn iawn. So mae'r betis yma'n gyntaf, achos na beth gall ddigwydd, fe gall y sydd o'r betis i gwmpo lawr i'r pei. So wrth gael hwnna ar y gwylod, dwi ddim yn broblem. O diolch, mae'n thebyg, byddai'r lliw i gyd, byddai'r lliw yn amharu wedyn ar y golwg gorffenedig. Wedyn mae gyda ni'r pwmpen, so mae hwnna'n mynd mewn, so tua ryw 500 gram o hwnna. So mae'r cynhwysion i gyd wedi cael ei goginio yn barod, so yna gyd yn ei wneud yn y bôn i'w just rhoi lliw i'r tos. Reit, mae'n bwysig wedi bod ni'n rhoi digon o halen a phupur, achos pam di yn mwynhau bwyd allan yn yr awyr agored, da ni eisiau mwy o flas, da ni eisiau mwy o space, so mae'n bwysig bod ni'n ychwanegu digon o seasoning. Faint o mlaen llaw fydde ti'n neud hwn wedyn? So byddwn ni'n falle gallen ni baratoi hwn ddo ar gyfer picnic heddi. A jyst i gadw yn yr oergell, achos fe fydd yr heine yma gyd wedyn tipyn mwy haws, fydd yr pai mwy haws ar gyfer i sleisio a'i gweini. Reit, wedyn mynd â'n i'r pupur coch. Yr cam nesaf yw'r winwns, so un winwns dyn wedi cael ei ffrio. A jyst wneud siŵr bod wedi cael ei oeri. So dwi'n eisiau halen nawr, achos mae'n digon o flas ar yr winwns. So'r cam nesaf yw caws feta. So sy'n eisiau halen o hwn, achos mae'n digon o flas hall ar y caws yma. Mae hwnna'n mynd i doddi, a mynd i fod yn help wedyn i lynu'r heine yma wrth
i gilydd. So mae hwn yn addas ar gyfer pawb. Y rhai sy'n mynd hoff iawn o gig, a'n bendant ar gyfer picnic yn eisiau lleihau'r y cig yn basged. So hwn yn sicr yn picnic fancy, achos ni newydd gael y mwys eog mwyaf ffein fan hyn. Wedyn, mae dy fi y tato wedi cael ei blicio, wedi cael ei goginio ymlaen llaw. So jyst i torri nhw'n weddol man a'i gosod nhw ar y top. Reit, so un peth sy'n ar ôl, a ni'n meddwl wedyn beth lle ni gael nawr fel lliw gwyrdd, sy'n jyst yn mynd i gwmpo lawr rhwng y tato. So pys petit pois. A mae hynna'n amrwd, a maen nhw'n jyst yn mynd i gwmpo lawr wedyn fel confetti rhwng y pei a chydig bach o mintys a parsli ar y top. A'r cam nesaf wedyn yw parato'r cwstart. So mae fi 8 wy wedi cael ei chwyrlio. Waw, wy! 8 wy mawr. Ie, so mae'n glamp o bei. A fydden ni'n rhagweld bydde hwn yn digon ar gyfer 8 ar gyfer prif gwrs. Na ni. So, sy'n mysio halen, achos mae'n digon o halen. So, pwyll piau nawr. Whoops, fod yr wy yma jyst yn cwmpo. Mae'n gorli fod ti. Sa neb di gweld. So, fydde adre, fyddech chi'n jyst yn cyferu chydig bach o amser a mynedd. O, bydd hyn yn digwydd yn i gyd gytre, fi'n meddwl. Mae'n neis gweld yn gyfiawn proffesiynol mae'n neud hefyd. Nawr te, so'r cam nesaf wedyn ar gyfer yr clawr, a mae'r clawr wedi cael ei rolio'n barod. Iawn, so wedyn rhoi heinen o wy o amgylch yr ochr mwyn i'w selio, i sgoi'r wy a'r llysiau rhag dianc. A hwnna ar y top, gloi. A just wedyn gyda cyllell neu sisiwrn, just i wneud ychydig bach mwy taclus, mwy twt. So just mynd ar gyllell a daith o amgylch yr tin, a i wneud yn daclus o amgylch yr ochr, byddech chi just yn rhoi fforc. Gwych. A fyddech chi'n gwneud tyllau wedyn mwyn cadw'r tos yn grisp. A hefyd, mae jyst yn ffordd bach dda iawn o wneud yn siŵr bod pob un yn gyda'n cyfartal. Gwych, felly, tra bod hwnna'n mynd i goginio te, Gareth, felly symudwn ni mlaen yn eitem nesaf, a gobeithio wedyn, bydd e'n barod i ni flasu unwaith am un ôl o sgwm Roenig. Bydd yn barod ar gyfer daith. Ie, war teg, nes ti lot yna'n gyflym iawn, diolch.